pregunta den mente di hopi hende, Dikon asina tantu iglesia? Pakiko? Tin asina tantu iglesia riba kara di tera, pero kos ta bai di mal pa pior. Dikon asina tantu iglesia? Anto esaki ta e tema awenochi ku nos ta ban bati un dje ku ta di gran importansia i mi ta kere ku Dios ta bai iluminá kada un ku ta aki presente pa asina nos por mira i komprondé. Beibel ta papia di dos iglesia. Dos. E ta papia di Revelashon 12 di e muhé puru ku ta representá e iglesia di Dios riba kara di tera. Dios tin un iglesia ku ta prediká e evangelio di Reino. E evangelio di Reino ta teme Dios i warda su mandamentunan. Anto Revelashon 17 ta papia di e muhé falsu ku ta representá e iglesia falsu. Beibel ta papia di nan. Ya? Anto kiko ta pasa? Nos mester para ketu, tuma Beibel na serio i lesa e Beibel i sigui e Beibel. Dikon? Akina nos ta haña nos ku un iglesia ku multitut di hende. Komo prinsipio eterno, bo no ta bai iglesia pa haña e bèrdat sino pa e na sino na e Beibel pa bo haña e bèrdat i e iglesia. Kiko di nos tin ke mira akinan? Nos no ta bai iglesia komo prinsipio eterno, bo no ta bai iglesia pa haña e bèrdat sino na e Beibel pa bo haña e bèrdat i e iglesia. Dikon? Nos a komprendé e palabra aki? No, no? Ok. Komo un prinsipio eterno, e hende no ta bai iglesia pa haña e bèrdat, sino pa bo haña e bèrdat, ya, sino bo tin ki bai na e Beibel pa bo haña e bèrdat i e iglesia. E ta komprendibel? Tampo ainda no. Bo tin ki bai wak dikon pasobra ta e Beibel ta duna nos e direkshon. Nos tin ki haña nos ku e bèrdat aki i e iglesia aki. Ya, hopi hende awe ta kore bai iglesianan pa haña e bèrdat. Ta un prinsipio robes. Bo tin ki bai, ya. Hopi bientu. Sí. Si no, bo tin ki bai a pa haña e bèrdat i e iglesia. Bo tin ki bai na e Beibel. Pasobra e Beibel ta e guia, tòg? Ya, ora nos paga ketu, anto nèt esei hende ta neglishando. Ora nos paga ketu, Hesus ora el hasi orashon, el a bisa e palabranan aki den Juan dieshete dieshete, Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Nos a comprende algo tiki mas kla awor? Ke men di, Hesus a hasi oracion, e di, Santifica nan den bo berdad, bo palabra ta e berdad. Ke men di, e Bijbel ta e berdad. Anto si e Bijbel ta e berdad, ta e ta e palabra di Dios, nos cada uno mester tuma nos responsabilidad Tuma tempu pa habri e Beibel, les'é, studi'é. Ta p'esei Dios ta permití e Beibel den kada kas di hende. Ya, ora nos sigui bai un tiki mas aleu, e bèrdat no ta bèrdat pasobra e ta popular. Pasobra hopi hende, pasobra e kos ta popular mi ta dal pega einan. Tene na kuenta ku e bèrdat no ta bèrdat pasobra e ta popular. Di dos, e bèrdat no ta bèrdat pasobra lidernan ku iglesia grandi ta bis'é. Pasobra iglesia ta grandi òf lidernan ta bis'é esaki ta bèrdat òf no. Ki Hesus di, Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e Bèrdat? Anto nos tin ki tene e prinsipio sumamente skèrpi. Ora nos bai un tiki mas leu, e bèrdat no ta bèrdat dependiendo di dependiendo di ken ta bis'é. Nos ta komprendiendo, mi rumannan? Si no, e bèrdat ta bèrdat pasobra Beibel ta bis'é. Ya? No kana puntra lidernan kiko ta e bèrdat, sino wak e Beibel. E ta komprendí no? Anto Dios ke ke pa hende mira esaki i komprendé e puntonan aki. Dikon? Pasobra hopi hende awe ta kore iglesianan pa haña e bèrdat. Bo tin e Beibel ku ta e bèrdat. Anto bo ta ke haña e bèrdat einan? Anto bo ta ke haña e iglesia di Dios einan? Pasobra e iglesia di Dios ta defendé Tur e bèrdat. Ta p'esei Beibel ta presentá Revelashon 12 e iglesia puru di Dios anto ku e iglesia falsu ku no ta di Dios. Ya? Dikon asina tantu iglesia? 2 Timoteo 3, versíkulo 2 Timoteo kapítulo 4, versíkulo 3 ku 4, tende kiko ta wòrdu bisá, ku ta di gran importansia. Señor ta bisa, Pasobra e tempu lo bin, e tempu nos ta den dje kaba, e tempu a yega. Pa tempu ku e palabranan aki a wòrdu skribí, nos ta bibando den e tempu aki awor. E tempu lo bin ku nan lo no kiko? Soportá. Ke mende hende ta bira di tal kondishon ku nan no ta soportá doktrina sano mas. Anto e ta sigui bisa, Ma al kontrario, pa satisfasé nan mes deseonan, nan lo akomulá pa nan mes siñadornan pa bisa nan loke nan orea ku ta kishikí kier tende, i lo bira nan orea for di e Berdad y lo bolbe na fabula. Hello. Kiko esaki ta bisa nos? Ora nos para ketu, anto esei ta e punto principal cu mi ke pa e hende comprende. Para ketu na e palabra di Dios, analisa. Pasobra ora mi Dios ta bisa mi ku tempu ta bini, e tempu ya nos ta den, ku hende no ta soportá e doktrina ku ta sano, e doktrina ku ta puru mas. Anto e tin ki kapta mi atenshon, e tin ki hala mi atenshon. Dikon? Pasobra e kos ta birando farfelu. Dikon e ta birando farfelu? Pasobra hende no ta soportá e doktrina, pasobra hende no ke kambia. Hende ke sigui ku su mes kondishon, manera e ke bisa, Ai, Dios ta ku mi. Asina hende ke biba. Biba kon ku ta, ta dal abou muri, a muri kristianamente. E nòmber ta importante. En ke pèrdè e nòmber esei? Manera Isaías kuater unu ta bisa, Shete muhé a gara un hòmber. Nan di ku e hòmber ei, e hòmber ta representá Kristu, Dios, nan di kuné, Nos no ke bo pan, ni bo bistí, solamente nos ke karga bo nòmber pa kita nos reproche. Tur hende ke tin e nòmber kristian. Pero e asuntu biba cristian si. Cuanto rato. Pasobra e nomber cristian ta sumamente importante. Pasobra e ta kita nos reproche, nos berguensa. E ta berdad si of no? Ya? Anto kico ta pasa? E tempo a yega cu hende no ta soporta e doctrina sano mas. Anto kico nan ta haci? Pa satisfasé nan mes deseonan, dikon? Pasobra hende a wòrdu kreá físika, mental, spiritual. Anto e parti spiritual ei ku hende ta neglishá, pasobra hende ta desorayá mas tantu e parti físika ku mental. Anto e parti spiritual, ai, ariba ariba nos ta biba kuné. Anto e hende ta sinti un bashí, e tin un deseo den dje ku ta e parti spiritual ei. Anto kiko ta pasa? Ora mi bai den Beibel, Beibel ta reprendé mi echonan kontrali. Anto e ta duna mi kaminda si kon pa mehorá. Pero mi no ke kambia. Mi ke biba manera mi kier biba segun mi pensamentunan. Ya? Anto hende no ke yega einan. Anto kiko ta pasa? Kiko Beibel a bisa bo? E hende p'e p'e komplasé su parti spiritual, Beibel ta bisa bo un kos sumamente peligroso, pa nan satisfasé nan mes deseonan, kiko nan ta hasi? Nan lo akumulá pa nan mes siñadónan. Nan lo akumulá pa nan mes siñadónan. Siñadónan, kiko siñadónan riba base spiritual, pero nan ta bin ku e kos kontrali pa satisfasé bo deseonan. Ya ta p'esei nos mester ta sumamente krítiko den nos salbashon. Ya. Anto den kiko ta pasa? Nan lo wak hula pa nan mes siñadónan pa bisa nan loke nan orea ku ta kishikí kier tende, i lo bira nan orea for di e bèrdat i lo bolbe na fábula. Ora nos bai mas aleu, dikon asina tantu iglesia? 1 Timoteo 4, 1 i 2 ta bisa, Pero e pero pa e otro banda Spiritu Santu ta bisa bon kla ku den último dianan, ku ta den e tempu ku nos ta bibando, ya, lo bin hendenan lo bin hende ku lo ninga nan fe. Nan di. Anto kiko ta pasa? Pasobra nan ta sigui spiritunan ku ta gaña hende i siñansanan di demoño. Nan ta bin spiritualmente, pero nan ta sigui siñansa di ken? No di Dios, sino siñansanan di demoño. Dikon siñansa di demoño? Nan ta bai kontra di e palabra, Nan ta troce e palabra, ya, pa pone manera nan ke pa biba ke palabra manera nan ta pone, pero ora bo ta troce e palabra di Dios, ta ken bo ta siguiendo? Spiritu di demoño. Ya, ta p'esei nos mester ta critico den nos salbacion, mi rumannan. Anto e ta sigui bisa, E siñansanan ei ta bini di gañadornan hipókrita ku no tin niun klase di, kiko? Heful i ta hende ku ta aktua komo si fuera a kima nan konsenshi ku heru kayente. Hello. En ta kapta bo atenshon? Nos no ta mira den ki mundu peligroso nos ta bibando? No tuma bo parti, no tuma e parti spiritual ariba ariba. Investigá pa bo mira, pa bo haña e bèrdat. Investigá e palabra, tuma tempu, sino bo ta wòrdu gañá. E promé señal ku Hesus a bisa. Den siñal di su binemientu, el a bisa, Tene kidó pa nan lo no gaña boso, pasobra nan lo gaña muchu. E promé kos ku Hesus a bisa, Hopi lo bin den su nòmber i nan lo gaña hopi. Anto kiko esaki tin ki hasi ku mi? E tin ki kapta mi atenshon, anto e tin ki buta mi bira un hende krítiko den asuntu di salbashon. Ora nos bai mas aleu, A Laga mi tochi kinan. Pa nos dis para para pone atencion cu e hende ta bira di tal manera cu e hende no tin kines. Pasobra si pa Dios ta descubri e hende ya cu a bira como si fuera a kima nan conciencia cu e cayente, ke mende e hende no tin kines cu bo salbacion. E no tin kines cu ni di dje. I Dios a sigui mustra nos. Marko shete ocho, Neglishando e mandamentunan di Dios, e kos ku ta wòrdu bringá, iglesianan ta bringa aki, mandamentunan. Mi tin hopi tristesa di e kos aki. Pero si nos para ketu, e ta bira kla kla den nos mente. Neglishando Hesus a bisa, E mandamentunan di Dios, boso ta tene boso mes na e tradishon di hende. Mi ta ninga di skucha na loke ku Dios ta bisa segun su palabra, segun su mandamentunan, pero mi ta tene sigur na e tradishonnan di hende sí. E hende bisa, mi ta tende na dje pasobra nan a bisa, pero proba mi bíblicamente. Proba mi segun e palabra. Pasobra e palabra ta berdad. Nan no por prob'é. Ya? Ke men di si bo bai pèrdí, bo ta bai pèrdí pa bo propio responsabilidat. I Dios a sigui mustra nos. Marko shete nuebe, Tambe el a bisa nan, Hesus a bisa nan, Bunita asina, tende kon Hesus ta bis'é. Bunita asina, ke mei di, e ta, Hesus ke salba nos. Pero ta abo ta e problema ku bo no ke pone atenshon na su palabra. Anto Hesus a bisa bo bunita asina, Boso ta pone e mandamentunan di Dios un banda pa kumpli ku boso tradishon. Hello. Anto Hesus a papia den un manera, mi ta bisa di un manera chèrchi, pero e ta bisa bunita asina. Tene na kuenta, mi rumannan, tin un tin un pensamentu masha masha eróneo den mente di hopi hende. E pensamentu eróneo ta ku hende ta bisa, Ai, Dios ta amor, Dios ta mira mi kurason, ha? No bo por husga hende pasobra Dios a bin pa, Dios a stima mi, Dios ta salba mi. Mi rumannan, ta eror. Hesus a duna su mes pa nos, pa nos por wòrdu salbá. Pero bo tin ki skohe e salbashon. Den tempu di Noe, multitut di hende a bai pèrdí. E Dios di amor ei a laga diluvio bini riba multitut. Dikon? Pasobra nan a sigui mesun wei. Keda sin tende na e Palabra di Dios manera e ta bisa, sigui nan mes tradishonnan, nan ta bai pèrdí. Oke. Dios a bisa, Karakterístika di iglesia berdadero. Dies punto ku ta sumamente importante ku nos tin ki tene kuenta kuné. E promé, mester kere i prediká Kristu krusifiká. Nos bai amplia kada un dje puntonan aki. Su surgimentu mester ta ankrá den profesia. Profesia ta loke ku a wòrdu bisa adelantá, e iglesia su nansementu mester a nanse segun e Palabra, no a forma.